prophets sithi bazalwane kunesithembiso soba nina ningene empolweni. Kuthi ungayiwaka ngasakuleni kuyisigidi kodwa usayikuza kum nabantwana bakho. Uphola apha tsho. Akuthekweni waphola udala ngasekhaya. There is a promise. Abafike ipholile. Abaphalanga abantu phandle apha. And they do not see what the enemy is doing. Usatana ufuna bakhupha abantu empolweni. Uthixo is still saying something. Uthixo uthi ngena empolweni. Ungexesha xa ungenile empolweni abuzabona uThixo esebenza. Hayini bazalwane. Hayini. Nizabajoyina nani? Nipendike kuFacebook benu. Nizabajoyina nani? Nipendike kuWhatsApp benu. Nizabajoyina nani? Nipendike emisebenzini. Nizafika ningene empolweni. Yoyikani ke ngoku. Hleze athi bani apha kuyo. Basilele ekungeneni kwisithembiso seKristu. Into eyenzeka kuTestament endala esisithunzi sento yamanyanya. Bona ndabaxelela nge-promised land. But nina kwi-New Testament nina promise of rest. But ningafunda nto ngezinto ezenzekayo kubo ne-promised land yabo. Zasi-prophetic into zakwenzeka kweli lethi ixesha nge-promised rest. So they were disobedient to the message of the prophet Moses. Namhlanje abantu bazathi bevusa uCaleb noJoshua bethetha kunye nebandla abantu basuke bafuna ukuthola abanye bafuna bakwenza abanye bababulala. Ngoba xa isimo uCaleb efuna ukukhuthaza ibandla bathi hayi sizokwazi ungena apha sibona igiants wathi uCaleb nawo madoda basesonga ukuthi sinako ukungena. Ukubona sizokwazi ungena kule rest abakubona kwenza no South Africa singaphola njani singahlala njani kunje singahlala njani kunje singahlala njani kunje kodwa babe lemilo Joshua noCaleb exesha besithi bazalwane kanti siyangena empolweni. Since therefore a promise is remaining of entering his rest, let us fear thereof, lest any one of you come short of it. We've got a choice to make. To fear being raped, to fear being attacked, or to fear to come short of the rest of God.